Hello guys, welcome back. Apni khan toh sob bhal ase koina hope kuri ase. Toh moi video bi iman deri bana nai, apni khan bi bishi rukhi na thakibo pare kunba tu. Toh moi aji rati ekta manu pra kuta surgery kuri lua la video ekta. Ini sob manu khan tu hosa ase na bhabna kuri na video tu bishi banai thake, aro video tu etu loi na bishi bhabna kuri thake, kiba ekta bhabna na lamba ja bhabna kuri thake. Toh etu karne moi etu video te proof tu dikhai dibo apni khan ke. Toh full tak sabi, apni khan bi janai lobole mon thakile full tak sabi. Toh etu ki la happen kurise, ki nimite inia kurise, moi etu apni khan ke details koi dibole ase. Toh ekjun manu, tai la nam tu hoile Jason na, Jason ase de, tai la nam tu Jason. Toh tai la age tu hoile 26 years old hoise de. Toh tai tu hoile millionaire ase, tai la poisa bishi ase. Toh tai tu millionaire ase ekta. Etu manu pra tu hoile tai la poisa 2.7 million phelai na tai surgery kuri loise na. Hoile bi etu hosa ase na misa ase, etu tak moi tu kobole etia tak tu napare. Kintu moi bi tai la account tu full tak tu check kura sa nai. Hoile bi moi ekta proof thuri na apni khan ke janai dibole mon thaka tu na. Apni khan ke janai dibole mon thaka tu hoile, tai tu millionaire manu ase, toh tai tu poisa tu kiman bi ase. Hoile bi tai poisa kiman thakile bi tai tu kuta hoi loise na, kuta banai loise, kuta surgery kuri loise na. Hoile bi tai tu hoile poisa iman thaki na ki manu la dimag thakile tu inia banabo na. Etu apni khan bi bhal para bhabna kuri sabi. Ki nijor la poisa iman thaki na, nijor la poisa iman rakhi kena kile surgery kuri lobo? Etu apni khan bi bhal para kiba kuribi. Ajikali media te bishi viral kuri na ase, toh manu khan bi bishi etu la video tu banai na rakhe na. Hoile bi media te sai hisab te tu 220 crore phelaise koi. Hoile bi AI te huti sai hisab te tu 2.7 million phelaise koi. Toh etu tu moi bishi puzzle na ekta. Toh confuse khaise moi bi. Toh etu confuse khai na moi tu direct jai na etu hosa ase na misa ase koise de tai AI te. Toh etu hosa ase na misa ase koise. Toh AI pra moi ke ki jawab dise koile, AI pra toh hoile etu AI ase, apni moi ke patha hisab te tu etu sa zoom kuri na sa tu AI ase. Kintu AI pra inia banai. AI la content ase. AI content ase, content creator ase de, inia moi ke jawab dise de. Toh moi tu AI content creator ase hoile bi tai tu inia hosa phelai na tai surgery kuri loise na ki, inia tai ke reply dise. Toh AI pra tu etu tak tu moi tu nabuje hoile bi etu surgery kura la nahoi. Tai la looks tu hoile aro inia life te manu pra kuta banai lua la surgery kura lua la na ekta dikha nai. Moi etu huni sa nai na AI pra. Toh inia koise moi ke. Toh etu tu AI thakibo. Sure, 100% etu tu AI thakibo. AI creator ase de etu. Etu karne AI hi thakibo. Toh etu final moi jawab dibi koise de. Tin bar moi tai ke hudise, toh jawab tu dise tai pra. Tai la etu link bi tai pra dise moi ke, hoile bi moi yat thaka nai na ki AI la link tu moi ke dibi, moi bi ekta proof tu ekta kiba kuri lobo koise de. Toh AI pra hoi koisile etu te pra banaise na. Ekta moi ke link dise, etu te pra banaise koise. Toh tai tu hoile AI pra banaise. Ki apni khan bishi tension nalobi, bishi apni khan dimag nakhurabi ajikali inia inia na. Hoi generation pra change kurise, ki koi dibo na. Generation te pra apni yate boile bi, apni ini phone sai na boile bi bahar te berai na jabole bi AI pra pare. Aro apni khan ini boile bi apni khan la gao te na power thaki na banabole pare na. Etu karne AI tu ketia bi manu la trust na kuribi. Ki apni laga suku pra dikha na dikha tak manu ke trust na kuribi. Ki apni real news te na dikha hisab te tu apni ketia bi trust na kuribi. Ki etu tu misa ase. Ki moi ke inia kiba kurise de. To moi bi thik ase na. To surgery kura la tu apni khan ke bi janai dibo aro kunba tu etu bhal pra na inika inika bishi kiba kure hoile bi etu AI ase. 100% etu AI ase koina moi buji loise, jani loise. To age te tu moi bi puzzle na 220 crore pra inia bana, 2.7 million pra inia bana tu kun pra na. Hoile bi dimag thaka manu khan tu etu inia ketia bi nakuribo. Dimag thaka manu khan pra tu nijor poisa kiman ase, hoile bi nya ketia bi nakuribo, hoile bi etu la history tu hoile na, ki la story ase koile na, tai pra kuta ke bishi morom kura karne na, inia olaise. Tai pra kuta ke bishi morom kura hisab pra olaise. To apni khan ke bishi thanks di ase. Moi la de ini channel de aina sai dia karne na, apni khan ke bishi thanks di ase. To etu la proof to hoile apni khan bhal pra buji loise. To apni khan bi bhal pra thakibi de, guys.